Tungguin sama Bapak ya, ada yang mau nyampe. Iya, Pak. Bapak masuk dulu ya, Nong. Siap, Pak. Greo. Perhatian tuh dari pelaku. Panggil gua loh. Iya. Ah, PA lu. PA lu. Ini udah sampai rumahnya Bang Kilat. Tuh, lihat rumahnya. Gubuk bambu di dalam gubuk bambu. Widih. Apa? Gadukan gigi. Saya aja lu plek. Temu bekas bidan. Sini sini. Bidan. Kenapa lu bisa manggil? Kata dia beronang, beronang. Ah, gua tahu muka lu kayak beronang. Iya. Lu Beronang. dagang ikan, ikan sedek kapal gocap. Kalau tahu lu bisa nyanyi, mah ngapain lu manjak lenong? Wah, Mendingan gak ikut gua besok. nyanyi. Bukan ngegali kuburan. Nih, Hah? Kum! Lop. Kan lu yang nyambut. Namanya kuplak. Mip wow. Wow. Merana, yang nyambut merana. Merene. Kum! Min. Siapa lu? Walak pun. Walak. Kok muka lu nggak jelas begitu, pada jelek banget ya? Le, Kamu naik. Ada. Ada. le. Tadinya ngomong apa? Siapa lu? Siapa lu? Kamu nanya? Jelas gua nanya. Muka lu kan pada kayak ikan beronang. Mana beronang? Iya kan? Eh, Neng. Walaupun ini mukanya hitam, tapi berdua mis keplek hitam hitam kapi biar hitam banyak yang menanti. Oh. Ah. Tahu, kasih tahu. Gua masih kuliah. Kasih tahu. Kuliah jurusan S7. S7 mah mencret. Lu kuliah jurusan perikanan, ya? Lu jualan ikan kan? Pelayaran tuh ke situ. PA perikanan. Perikanan Rosaban. Ya lu kan yang jualan di situ. Ngaku lu. Lu mau pada ngapain ke sini? Ah. Bapak lu ada? Oh, lu nanyain babe gue. Oh, tentu tidak. Minum saja komantin. Entok pegelinu nih orang hasil obatnya itulah nyeri cangkeng. Lu mau ketemu babe gue. Oh, saya menanya kepadamu gitu. Lu belum tahu siapa gue. Oh, belum tahu. Naro lilin di atas rap. Kenalin gua anak Bang Kilap. Iya. Le, sini masih anak kilap jutek. Gua kalau tampang kayak lu mukanya emang jutek. Jangan sembarangan biar begini ke siapa yang nggak mau sama. Siapa yang mau? Nih, Dilap. Ambil plastik. Kantong kresek. Apa itu? Bang Kilap anaknya pesek. Lu jangan sembarangan ya. Biar pesek juga manis. Ada. Apa manis? Gimana ada? Manis lah. Tadi naruh lilin di mana? Naruh lilin di atas rap. Kenalin gua yang cakep anaknya Bang Kilap. Pasang per di sewan. Pulangnya beli lap. Si Kaper bilangin kawannya Bang Kilap. Oh, jadi lu kawannya baba gue. Nah, Mau ngapain? Mau perlu apa lu ke rumah tangga gue? Hah? Ngomongnya pakai gue. Ini anak. Dah. Anak Betawi kebanyakan Iya dong. ternyemplung di semer kena Iya. belek lo. Jadi kebanyakan udah lu jangan ngemeng. Udah mikir lo. Hei, Apa? lo kasih tahu bapakmu. Nih kawannya Mat Ceplek, Mat Gaper datang. Sampaikan. Heh, kalau lu pengen ketemu bapak gue, Iya. lu langkain dulu mayat gue. Waduh, Per. Lu berani lu ngelangkain dia? Berani? Gua mah kalau ngelangkain dia kagak mau. Iya, terus? Tapi kalau ngelangkain dia bawa pusar gua mau. Belanang. Lu waktu itu mau gua dulu. Gua yang nggak mau. Waktu dia ngomong malah kemarin nambah lu. Hei, kalau misal kata gua pengen ketemu, Sama bapak lu, gua harus melangkahkan lu dulu. Lawan dulu gue. Lawan lu dulu. Lawan dulu anaknya baru ketemu babe gue. Gua layarin, mau di atas apa mau di bawah lu? Silakan. Hah? Di atas gua bisa, di bawah gua bisa. Oh, di atas lu bisa, di bawah lu bisa. Hah. Bar, tenang, Bar. Gua yang lawan. Lu lawan. Lu kenapa ngelawan gua buka sarung? Lawan, Neng. Jangan takut. Anak juara. Anak jagoan. Lawan. Pete kilap lo. Pete. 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 Kemana anak gua itu? Rokia! Iya, Baba. Ayo udah nyampe di pelelangan. Mana nggak pakai celana dalam? Ya. Rokia! Iya, Baba. Pulang mau pecel lele dong. Sial. Tungguin Bapak ya, Nong. Iya. Mau nyusul anaknya. Rokia! Yuh. Iya. Kirain mau terbang gitu. Urat gua peting peretak megang desa. Kata gua terbang. Nah, ini dia datang lagi. Lu kemana tadi? Lu takut lawan gua? Hah? Buat apa muka lu pada serem gak berani lawan gua? Gua bukannya takut. Lu udah minggir lah. Ini bagian gua udah. Ada kali gua mau nyariin. Biar si Kaper takut gua berani. Ayo. Gua tangkap lu ya. Awas. Gua tangkap. Awas, Neng. Jangan ditinggal lagi. Pete kilap lo. Awas. Awas. Iya. Awas. Ya. Ya. Anak dasar sialan, masanya diem ah. Mana nggak pakai celana dalam lagi. Aduh, kenapa Nong dipukul pantatnya, Baba? Ya tapi lu kenapa diem aja? Ya ada boleh gua beliin asem, cabe, bumbuin enak-enak. Orang lain yang nanti tidak ada. Baba, Hah? saya Nong sampai berorotan, Baba. Aduh, Nong sobek, Baba, sobek, Pak. Coba mau lihat. Ayo. Kasih nih, kasih nih. Diapain lo? Nong tadi diintit 2 kali, Baba. Berapa kali? 2 kali. Coba bawa andein. Ini nih. Olah TKP, Nong. Oleh TKP. Kejadian tempat perkara. Iya. Jadi di mana tuh perempuan rambutnya alipet sama gear motor? Begitu ya? Iyalah. Coba. Mana orangnya? Tuh, Pak. Suruh masuk. Hei, Beronang, masuk. Siapa si Beronang? Bron. Jelek amat nama si Beronang. Waduh, gua ngeliat entitan lu bagus juga ya. Orang mau ngerasain gantian kayak sama gua. Udah, ntar gua bagi belakang. Ih, kalau bagi punya ikan beronang bagi-bagi gua. Mana orangnya? Oh iya, oh iya. Ini kuragan. Jempolnya keruketan. Utuhnya keruketan apaan? Bukan, Pak. Oh, Kakinya masih ada, Nong. Itu mah pentil mede. Temen Bapak, temuin. Bapak. Ya, sini. Temuin temen Bapak dong. Beronang. Kalau lu temen Bapak gua kenapa nggak ngomong? Enggak. Nama gua mah Ceplek Bronang Bronang. Beronang apa kali beronang? Plek. Dari kemarin lu ngadu kalah mulu kelihatannya. Orang diaturnya begitu. Lau. Ada amat kali. Gua nggak pengen menang. Ih, enggak. Ini kenapa lu sekarang julukan beronang? Enggak ada Yang amat. namanya pimpinan. Ah. Sepinternya anak buah. Iya. Hah? Sebodohnya pimpinan. Nggak bisa kita ngatasin pimpinan. Begini, Plek. Gua pengen tes. Sampai di mana tenaganya nih, Bang? Oh, siapa dah? Gua mau perak tembaganya, gua mau tes. Oh, berdua nang. Hoi, Plek, sini lu mau kemana? Nih, gua jatuhin. Kalau gua jatuh diangkat jadi apa gua? Gua angkat loh. Hah? Ya, Diangkat gua. gua angkat. Jadi apa? Tukang balon. Setan. Ya, eh. Kaper dong. Oh, itu Bang Kaper. Iya. Kaper yang baru bebas. Mana? Ya lu tanya aja ntar sama dia. Iya. Bebas bebas. Nggak mesti pelokan, jangan cari kesempatan. Oh, Ada amat. Lu, gua diancam dulu ada nama dia. Akal lu kurang. Oh iya. Sama siapa lu? Ini kapan? Warungnya dua. Warung. Iya, Neng. Kenapa, Pak? Baru, Bang, saya mau nanya. Ini anak abang bener? Nah, anak gua. Jangan mana yang perempuannya? Oh no, yang anak dari Waru. Dari Waru. Siapa namanya, Bang? Namanya si Rokia. Rocky ya? Ai, udah gede, Neng. Kagak masuk juga gua masa bubuk. Kali lu. Enak bener. Bang Rokia. Lu ngutang kopi ki? Ngutang beli, Bang, beli. Bapak mana mau? Ayo. Tapi gua ada tamu. Bol. On bol. Sekalian obat nyamuk. Mau tidur di Sanggila lu. Ada kabar apa lu ini orang dua? Begini, Bang. Yang namanya saya kan anak buah, Bang. Iya. Gaper datang nih ke rumah. Oh. Ngomong sesuatu sama saya, ya saya nggak bisa ngebentangin, Bang. Oh. Kan saya punya pimpinan, Abang. Jadi selama lu nggak ke rumah gua, Tuh. apa lu nggak mencari? Lah, mencari di mana? Saya kan bisa, Bang, berbuat berdua sama si Gaper tanpa si izin Abang. Tapi apa ntar kata Abang? Oh iya ya. Iya. Iya. Ayo. Aduh. Aduh. Anak gua. Perlu Dulu nih minum minum. Bang, Minum minum. ayo, Bang, ayo udah ngopi di Ini boleh ngutang, boleh ngutang. Tadi ngomong muka pengen ngopi, kalau tuh suka begitu lah. dulu, Per. Minum, kasih dong kasih. Kopi apa ini, Bang? Itu Iya. kapal api. Kapal api. Kapal api. Per, Eh, Ayo minum. atau bener anak Bang Kilap. Si Anggola cakep, kulit bersih, rambut pirang, hah? Bibir merah. Ah. Seduhan dia cakep. Kopi ini. Tapi ngaduknya ini yang gua pikirin. Mending kalau habis megang bibir, kalau habis ngurek bohong. Masa iya anak gua kebol-bol. Orang cakep mah dia mah telunjuknya wangi. Eh, dari mana kalau habis ngurek? Minum minum minum. Gua mampusin. Bang, aduh, nggak ngopi mati. Gua matiin lu nggak minum. Ya. Nggak ngargain gua lu. Ini kecobaan anak yang soleh. Minum. Mati gua menggolok ngomong. Minum. Kapal api, Kapal kentu. Iya. Ada. Kayak yang bilang karet enggak ada. Kapal apa ini, Bang? Kapal api. Ini. Iya, enak Per nih. Minum. Minum, Per. Minum, minum. Eh, sering dikit yang namanya kawan. Pre. Sini. Nih. Lu habis minum kopi muka lu pucat amat. Iya. Mukanya pucat nih anak habis minum kopi. Rasa apa ini kopi? Bukan kopi sianida, itu kopi biasa, kapal api. Ini. Minum, minum. Ini mah harusnya gue bacain dulu ini. Iya. Gue bacain dulu mau gua. Bismillah, bismillah, bismillah. Bismillah, tetangga gua tukang uduk. Ini habis potong rambut. Gua minum dulu sedikit lah. Wih, plek, rasanya plek. Iya. Rasanya Kapal api. Enak, enak bener. Percaya abang mah anaknya kopi Iya dong kopinya. Kapal api. Iya ilah. Enggak apa-apa gua mah. Enggak apa-apa. Gua mah enggak apa-apa ketek gak. Berarti lu sopan sama gua. Iya. Anak gua boleh nyeduhin, boleh ngutang. Nah. Nggak, gua mau tanya. Iya. Poin. Kita sekarang nggak boleh ngerampok. Ya sekarang mah kalau ngerampok di mana-mana banyak polisi. Kalau misal kata kita kagak ngerampok, kita mau gawe apa? Mau kerja apa? Coba. Lu mau turut gua? Enggak dua-duanya nih. Mau, Bang. Kalau nggak turut lu pisah sama gua. Udah saya mah nurut aja dah lagi begini mah. Ya kita nggak punya rokok. Apa kata Bang Kilap? Gafer, Ya. Ceplek, lu dengar di Cisauk ada orang kaya. Banyak, Bang. Namanya Ustadz Rasman. Pak Durasman. Iya. Siapa orang kaya bener, Bang? Ya pernah, pernah. Dia sedang mencari ilmu isi dua kalimat syahadat. Ini apa hubungannya sama kita? nih? Ya, coba dengerin dulu. Makanya otak lu jangan otak kudang. Sekarang ini kita kan jawara. Kita ngerampok dia jangan pakaian hitam, celana hitam, baju hitam. Oh. Kita Politik. tukar. Kita malih warna. Politik. Politik Iya. yang kita pakai. Jadi begitu, Bang. Kita datang seolah-olah menjadi guru besar ke Cisauk. Ya, kalau kita datang ke rumah Ustadz Durasman, pakai baju hitam, celana hitam, udah pasti curiga sama masyarakat. Curigain. Curigain. Benar, benar ini. Orang lagi ngarit curiga. Curiga. Orang lagi narik nah, luku curiga. Curiga. Begitu kan maksud gua. Oh, iya benar, Bang. Kira-kira setuju loh. Setuju saya, Bang. Apa kata Abang saya? Tuh. Mau lo, Black. Neng, Iya. Ambil pakaian babak. Ya, Pak. Bang, ngomong-ngomong nih, kita nih minum Bali warna nih. Iya. Gelarnya apa kita nih? Nanti kalau udah ada pakaiannya. Atuh Bang, atuh kita misal kata nih gelar kita jadi ustad, jadi merbot. Atuh saya mau baca bismillah aja belum lem. Sama gua juga nggak bisa bismillah acan-acan. Abang akalnya yang apa kayak Paling gua bisanya ngecak pakong. Ngecak Bang. Lain turut Kebon nggak ada. Baru, Lu ambil Tanjung satu-satu Kait. gantian. Ini, Ini baju Bapak. aduh, udah dapet tuh, Per. Gua mau baju gua udah sediain. Ay, bener. Sebab memang niat gua ini daripada gua ngerampok nanti ketangkep, Ini. mendingan gua malih warna. Iya benar. Kalau Gua begini jadi- orang bener aja disangkanya. Udah mau udah dapet kita ini bagaimana ini? Nyari kemana kek? Bergantian nyarinya. Gua dulu dah. Gua nyari dah. Lu dulu dah. Ya. Gua tungguin. Kan ini lemari Bapak yang Ini jadi kiai deh. Iya. Masih muat, Pak. Muat. Ini baju Haji Ujung. Aji Ujung. Bapak boleh dari mana? Dibagi. Dibagi sama Haji Ujung. Aji Ujung. Dulu dia dagang dagang ujungan bambu. Jadi begitu haji dipanggilnya Haji Ujung. Bahwa dia pergi haji bolehnya jualin ujung, Ujung, bambu. ujung bambu. Bener begitu. Ibu bicara ya. Di bajunya bisa pas begitu ya, Pak? Ya, emang sama gedenya orangnya. Oh, Yang kan cakepan gua sama dia mah. Ada, nah lo. Judulnya Mencari Ilmu Dua Kali Syahadat, Durasman. Tahu baju Haji Hasan ini. Haji Mana Hasan. giginya udah habis. Haji Hasan. Lah, biarin dah. Udah pada keringet doang nih baju. Orang habis dijemur, Bang, saya rambat aja. Gila, apa ya? Ada. Itu lari lo kayak dikepung-kepung, ketahuan nih enak nih nggak di jemuran kali ya. Gua nggak punya baju. Begitu gua di depan rumah RW Ocong, gua ambil bajunya sama gua. Terus ada bininya, pakai Per, pakai. Diizinin, pakai buat bos Juman mah pakai. Kata dia gitu. Kita cobain nih. Kita cobain. Coba lu pakai. Ayo. Halo, jadi santriwati. Pakai kudung taruh di dalam dong. Waduh. Gua baru ini, gua mau nyari duit kayak 2 kali basalin. Lu Lu ketemu bajunya semua begitu tuh. Ceplek itu salah. Gila, depan buat belakang. Bagaimana makainya lu? Tadi tuh jinjek itu. Di Belakang-belakang, depan-depan. gede-gede beloon nih orang. Ini segala tasnya ini ke bawah ini. Baju Haji Ujung. Haji Ujung. Iya tuh santriwati. Dong, cakep, Bang. Ya cakep itu. Atau anak siapa dulu? Mungkin gede aja baginya orang Semanan. Mari, mari, mari. Atin mah kayak papir. Aduh. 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 Kalau kayak di golek kayak yang menang lu. Ayo pakai. Makanya jadi manusia kudu banyak akal. Ngerampok kita sulit, kita robah warna. Gua baru kali ini gua mau nyari duit kayak begini-begini amat. Ya iyalah, gua plek, plek. Ini gua kenapa jadi begini ini? Ini udah bener lu mah, udah salah kepake aja plek. Udah beruan. Nah, sekarang Lu kayak yang menang lu. Sang menang. Iya. Iya. Kayak sakit TBC ya. Ini bagaimana Bang ini Bang? Mari, mari, mari. Woi, panggil sama Bagai. Mari. Ai. Ai. Gua malah diam dulu. Ai. Lo berdua dengerin dulu omong gua. Lo gua kasih tugas sebagai merebut. Merbot ya. Saya panggilannya merebot. Merebut mainan. Waduh, tukang mainan gua. Merebut mainan. Sekalinya cerita begini, gua jadi merebot. Tahu lo merebut? Apa itu merebot, Bang? Merebut itu tukang bersihin masjid. Ya, tukang rapi-rapiin sendal kalau orang mau sholat. Oh iya. Merebot namanya. Namanya merebot. Merebot. Itu merebut tugas masjid, kalau mainan nama lo. Oh, jadi merebut tugas masjid. Ya. Kalau mainan nama saya. Ya. Jadi kalau ditanya siapa lo? Merebut mainan. Saya merebot mainan. Nah. Gitu, iya. Begitu. Udah kedengar? Iya, udah kedengar. Yang satu lagi. Kalau saya gelarnya apa Bang? Lo Ustad. Ustad. Ayo. Gua Hai. Ustad. Gaper. Ini mau gua Ustad. Kali ini. Mendingan gua jadi lu, gua jadi ustad. Lo Ustad. Saya Ustad. Nama lo Ustad Samir. Ustad Samir. Nah, Ustad Samir tukang ngajarin anak-anak main perosotan. Bukan begitu Bang, gelarnya saya Ustadz ngajarin anak-anak santri kali. Lo kagak bisa ngaji. Iya, iya. Jadi main perosotan aja. Nah, saya udah dapat gelar, kalau abang siapa? Nama gua Kiai Samar. Kiai Samar. Guru besar. Udah mah bagus Kiai Samar guru besar. Atau kita lu merebut mainan lu. Tahu lo guru besar? Guru besar iya. Nanti kalau gua bilang di depannya si Durasman, Iya, iya. saya Kiai besar proyek ilmu dari Bogor. Saya ngiyain gitu. Iya. Iya dah, Lu Bang. ngiyain ini santriwati, Santriwati. tukang nyuci piring di Kobong. Oh iya benar. Santriwati, tukang nyuci piring di Kobong. Iya. Iya. Ini ngomong-ngomong saya ini yang namanya kita kan Bang Jawara ngomong kasar, kalau yang namanya jadi santri harus halus. Saya perlu belajar. kan kita mau ngomong ya nggak bisa halus. Tuh, minggir ke sana minggir. Saya minggir nih. Berdua diajar satu-satu. Coba. Coba merebut mainan lebih dulu. Merebut mainan. Coba assalamualaikum santri sama juara bagaimana? Saya Pak Kiai. Ya, saya Pak Kiai. Salam. Assalamualaikum. Kurang lemes, kurang. Kayak tiga kita gek aja itu. Ayo. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi. Pak Kiai. Warohma orang mana? Warohma orang mana? Orang itu Cituis. Gitu wis. Assalamualaikum santri, bagaimana coba yang lemas? Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Didi. Ah, dari mana, Dik? Saya dari Bogor Pegunungan, Pak Kiai. Oh, mau cari siapa ya? Ustadz Durasman, Pak Yang Kiai. mana orangnya? Nggak tahu yang mana orangnya. Cari orang nggak tahu namanya. Nah. Iya, dia mau orang bego, bener juga yang tolol lu. Coba assalamualaikum. Saya dari sono ya. Ya, jalan yang lemes jalannya. Coba assalamualaikum. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Pak Kiai ya. Betul deh. Boleh saya numpang tanya? Boleh, boleh. Dari mana ya? Dari Bogor Pegunungan. Ya kadieu aya naon. Henteu, entah aya naon teu. Ipan tadi dari Bogor, pakai sudah. Henteu, entah aya naon. Tadi dia ngomong dari Bogor. Dari Bogor saya Kiai. Oh, dari Bogor. Iya. Mau ketemu dengan? Dengan itu Ustadz Durasman. Eh, salah lagi aja dia. Iya. Dari Bogor diajakin ngomong Sunda, cicing baiknya nih. Kiai Samar. Iya. Maksud gua mah ntar ketiga kalinya baru. Begitu. Kan kita kalau nanamu drama orang mah kudu begitu. Kita bakal Coba assalamualaikum lagi. Di. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Permisi. Saya numpang tanya. Laila gede banget. Laila gede banget. Apa betul ini Ustadz Sama? Waalaikumsalam lagi ngewirid nih. Laila gede banget. Gede banget. Laila gede banget. Dia lagi nenteng air, kainnya kena angin. Jadi ketahuan gitu, anak gede banget. Oh iya. Mau cari Kiai Sama? Iya saya. Dari Bogor. Betul. Saya. Oh. Cium tangan. Bolak-balik. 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 Oh, itu bukan muhrim, nggak boleh. Bolak-balik nggak nempel ilmu. Iya. Loh, Berarti lulus. mana tangannya Bu Amis lagi? Emang udah dicuci. Iya, bekas makan gurame. Jadi saya lulus ini. Lulus. Lulus loh. La ilaha wal hayyul qayyum. La ilaha wal hayyul qayyum. Lelang gayung, lelang gayung, lelang gayung. Gayung gayung dilelang. Lagi wiri. Lagi wirid. Lagi wirid. Coba satu lagi mana? Asal dia dari Bogor, gua ajakin ngomong Sunda nih. Asal jangan dia dari Beneno aja. Maneno. Assalamualaikum. Yang ngetengakan tilu poe yang itu. Masa iya assalamualaikum kayak orang nggak makan 3 hari? Iya lemes yang lemas, tapi bukan begitu. Loh, ngerti nggak tadi tilu makan tilu poe? Nyaho orang ge ah. Enggak, assalamualaikum makan tilu poe. Tah. Gitu. Oh, orang ge sama. Nah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ah, saya numpang tanya, Oh boleh? apa benar ini rumah Kiai besar yang bernama Kiai Samar? Oh betul. Enggak salah. Iya. Hampura Pak Kiai. Duh diterima adikku. Idi. Lau. Diterima. Diterima. Inggi kau langu. Idi. Tok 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 tok. Gatot gajah mata melotot nih siapa? Udah bagaimana Pak Kiai? Ada keperluan. Saya Perlu sama Pak Kiai Samar yang disebut Kiai besar di bagian daerah Bogor. Oh, menuntut ilmu. Saya menuntut ilmu. Berarti udah bagus jadi. Coba ambil payung Udah bagus? Sama tongkat. Bagus. Udah lulus? Lulus. Alhamdulillahirabbil alamin. Alamin. Nih, Pak, ini, Pak. La ilaha wal hayyul qayyum. Itu kalau begitu apa, Bang, namanya? Salawatan? Selawatan. Selawatan. Selawatan ada lagi selawatan gunung. Oh, banyak, Bang, ya? Eling eling dulur kabeh. Eling eling dulur kabeh. Ibadah ulah campole. Ibadah ulah campoe. Mangkan urang ulah wele. Makan urang ulah wele. Besing keburu ku paeh. Mesing keburu ku paeh. Sabab urang bakal mati. Sabab urang bakal mati. Nyawa dipundut ku Gusti. Nyawa dipundut ku Gusti. Mangkan urang hati-hati. Makan urang hati-hati. Anak nangis. Beliin roti. Itu selawatan gunung. Bener, itu bener. Bener. Hei. Sama Lau. orang selawatan begitu diikutin. Roti bener. Pengen tahu nggak dikasih roti. Anak nangis. Sabab urang bakal mati. Nyawa dipundut ku Gusti. Mangkan urang Hati-hati. Anak nangis. Beliin roti. Aduh. Saya nyatin. Selalu alaihi. Ya. Hei. Nah, berarti kata dan perkataan yang kita mau latih menghadap ke rumah Ustadz Durasman udah pada dapat walau belum semua. Iya. Mari kita. Kiai ini berarti. Hah? Manggilnya Pak Kiai udah. Iya, ini kiai besar. Ya, jadi kesini ke kiai ini. Kiai besar. Mari, mari, mari. Ayo gendeng, kita berangkat ke rumahnya Durasman ke Cisauk. Pak Kiai gendeng. Kiai, eling eling dulur kabeh. Aduh. Aduh. Ayo pendeta tong samcong aja. Baru. Durasman. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Warahmatullahi wabarakatuh. Saya yang bernama Durasman, asli anak dari daerah Cisauk. Saya sedang merantau ke setiap kampung, ke Jawa, sampai ke Kulon, ke ujung Kulon, ke Serang, sampai ke Lampung. Selama 6 bulan saya perjalanan saya, Biar bisa nonton. yang saya cari adalah ilmu isi 2 kalimat syahadat. Tetapi selama 6 bulan saya mencari ke setiap daerah belum Ada yang saya dapatkan. Karena saya mempunyai keluarga, merasa saya kangen dengan keluarga saya. Baik, hari ini saya pulang dahulu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Inna boleh. Sobat. Sampai habis Bang Uyut. Dewek tembele yut, dewek tembele, kagak nyampe kemarin. Aduh. Samar. Engkukannya. Sinar Terang. Iya, Sinar Terang. Nah, kayak gini. Hey. Ini. Hai. Hey. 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 Ini kayak boneka Pokemon gua. Enggak ada. Hey. Enggak. Apa lagi tukang keromong tindak dulu. Kirain gua pacar dia kali. Ayo terus. Siapa nih tukang keset nih? Sama tukang kendang nih. Bangsa turunan jablay. Besan, besan. Ih, sial kali. Melototin gua. Emang muka gua permen karet? Dasar bangsat lu. Tapi Anjing. Pengajar. Sial. Monyet. Gibota. Lu marahnya kemana lu? Ini gua lagi ngomelin tukang keset nih. Apalagi tukang keromong nih. Pencat ah. Gara-gara dia gua jadi nggak enak makan. Ayo terus. Bangsat. Bangsat lu. Anjing. Anjing lu. Monyet. Botak. Ini giliran monyet melotot sama gua. Atau ke sana jangan ke gua. Emang lu monyet? Atau bukan. Bukan si marah. Itu bukan marah, tersinggung peranakan gua. Bukan monyet. Hei, peranakan monyet. Malu gua sama orang sini. Sekali lagi gua bekuk mati itu. Waduh, nguap terus senjata. Yang begini nih. Apa yang melototin gua? Dasar deh. Siapa yang melotot? Ati itu tuh lu mata lu melototin gua. Gua bingung. Bingung kenapa lu? Lu kalau emosi, Gua emosi kenapa? orang-orang kupingnya begini. Lu kalau emosi kupingnya begitu tuh. Atau masa iya kuping gua taruh di depan, emang gua kupu-kupu. Merhatiin kuping gua. Sial. Makanya gua malas punya mantu tukang suling. Yang begini nih, lobang 7 ditangkap semua sama dia. Disisain satu, ditiup sama dia tata titit tata titit. Titit siapa? Titit lu nih yang gede mah titit tukang keromong. Nggak salah, benjol sebelah. Banyak semua gebleng. Gua lagi bingung, Dok. Lu bengang. Ngi bengang emang gua jablay. Oh. Orangnya mah ngasih sembako terus. Lihat. Gua kemana, tolong? Banyak amat ini sembako. Tuh, Dok. Iya. Dari Bang Wawan. Robot twist. Twist. Apa ini? Dikasih makanan. Terima kasih Bang Wawan yang dari sono. Apa lu ketawa lu? Di, ngapain? Gue yang dikasih rokok sih.